Oes, ydyr. Wrth drafod yr hyn sydd o'n cwmpas ac i ofyn ble mae rhywbeth, mae yna ddwy ffordd bendant o ddechrau cwestiwn. Byddwch chi wrth gwrs yn sgwrsio gyda'ch unigolion yn gyson pan fyddwch chi gyda nhw. Felly, bydd cyfle i chi ddefnyddio'r patrymau yma. Dyma'r ddwy ffordd o ofyn cwestiwn. Byddwn ni'n edrych arnyn nhw yn y fideo yma. Oes? Ydyr. Dewch i ni ddechrau gydag oes. Ystyr hyn yn Saesneg ydy is there neu are there. Rydyn ni'n defnyddio oes i holi am bethau cyffredinol neu amhenodol, pethau non-specific yn Saesneg. Oes rhywbeth da ar y teledu? Oes rhywbeth mlaen gyda chi heno? Oes amser gyda ti i helpu? Yr ateb i'r rhain i gyd ydy oes neu nac oes. Gallwch chi hefyd ymestyn yr atebion i frawddegau llawn. Oes, mae ffilm dda ymlaen am 4. Oes, mae noson bingo yn y neuadd. Nac oes, does dim amser gyda fi, sori. Edrychwn ni nesaf ar y patrwm arall, ydyr. Ystyr hyn yn Saesneg ydy is the neu are the. Rydyn ni'n defnyddio ydyr i holi am bethau penodol, pethau specific yn Saesneg. Ydy'r teulu yn dod draw dros y penwythnos? Ydy'r tegell wedi berwi? Ydy'r rhai yma'n iawn? Ydy'r allwedd nôl yn y bocs? Yr ateb i'r cwestiynau sy'n holi am un peth ydy ydy neu nac ydy. Yr ateb i'r cwestiynau sy'n holi am fwy nag un peth ydy ydyn neu nac ydyn. Gallwch hefyd ymestyn yr atebion i frawddegau llawn. Ydy, mae'r teulu'n dod draw dydd Sadwrn? Nac ydy, mae angen ei lenwi e. Ydyn, mae nhw'n grêt. Nac ydyn, dydy'r allweddi ddim nôl yn y bocs. Ceisiwch feddwl am fwy o gwestiynau sy'n addas i ofyn fel rhan o'ch gwaith ac ymarferwch gofyn nhw mwyn dod yn fwy hyderus.